Ma bi xêr dî, ewro 28ê amnana wertêno, ma o festîvalê Munzur dîme, ez Sinan Usar. Îta Vacuğ ra, Pulur ra yenîme ma. Na hat Çemê Munzurî yo yeno na hat ra. Sima uza guçik ra vênê. Dot ra kî Derê Laçî yeno. Derê Laçî bi Çemê Munzur îta de resenê pê, Mamekîye ser sonê. Na dot de kî jü kilisa tarîxî esta. Andranîk kitabê xo yê Dêsim de qalê a kilise keno. O waxt Kirmancanê Dêsimî, Zazayanê Dêsimî kî vano amên na kilise de qirbanê xo birnêne. Qalê ay keno. A kitab de qalê îta keno. Vano îta ra dot, îşte uza de kilisa Hermenî esta. Îta ra dot Hermenî çin bî vano. Welatê ma o rindek. Derê Laçî bi owka Munzur îta de resenê jübîn. Xatir be sima.